JKT mau single baru, Del. Oke, semangat JKT. Halo semuanya, baik kucing yang kalem tapi yang selalu mikat hati. Kamu perkenalkan, aku Adel, terima kasih. Love you guys, jaga diri, jaga kesehatan. Gimana kalian hari ini? Jangan nangis, yang lagi overthinking juga jangan nangis. Tenang-tenang aja ya aku, ada apa-apa tinggal cerita. Kamu gimana? Jangan sedih-sedih ya.